Ya, selamat sore semuanya. Kali ini saya sama teman-teman saya mau hunting KA lokal Merak dengan nomor KA. Nomor KA-nya itu 32 kayaknya dari Depo Cipinang. Tapi nggak tahu sih, coba kita lihat. Bentar lagi 12 menit lagi ya. Ya, kereta sudah akan tiba. Burik sekali sih kamera saya. Saya bawa HP salah ini. Ya, bentar lagi kereta api tiba dengan nomor 32. Depo Induk Cipinang persiapan. Ya, posisinya tidak LH sepertinya. Apakah LH tidak? Hati-hati, jaga woi. Bima kan bukan real fan. Jaga-jaga, kamu takutnya anginnya ngebes soalnya ini bahaya. Asma juga bahaya, hati-hati. Asma kacangnya takut kehiber as. Pakai kamera zoom bagus, Cok. Ini hulu dia nih, nggak boleh. Ada kente kau bilang. Asik. Kembali lagi di channel